Assalamualaikum teman-teman semua, kembali lagi di channel saya Rumah Rajut. Nah teman-teman, kali ini kita akan membuat konektor masker bunga matahari seperti ini teman-teman. Lucu kan? Oke teman-teman, adapun alat dan bahan yang kita gunakan, yang pertama di sini saya sudah menyiapkan bunga mataharinya. Untuk tutorialnya nanti akan saya lampirkan di description box. Kemudian selanjutnya adalah benang berwarna kuning di sini, dan selanjutnya adalah penanda. Di sini saya menggunakan 4 penanda dan 2 kancing. Nah, untuk kancingnya ini teman-teman opsional ya, teman-teman ingin menggunakan kancing yang berukuran besar atau kecil. Kemudian selanjutnya adalah hakpen. Kemudian adalah jarum tapestri. Nah, jarum tapestri di sini gunanya memasang kancing di konektornya nanti teman-teman. Kemudian selanjutnya adalah gunting, dan yang terakhir adalah korek api. Nah, gunting dan korek api di sini teman-teman juga opsional. Teman-teman boleh menggunakan gunting atau korek api untuk memutuskan benang. Oke teman-teman, yuk kita ke tutorialnya. Nah teman-teman, kita siapkan bunga matahari seperti ini. Teman-teman bisa cek di description box untuk tutorialnya. Nah sekarang kita akan beri penanda untuk memudahkan kita membuat tali maskernya ya teman-teman. Nah di sini saya akan berikan penanda di sini seperti ini. Kemudian untuk penanda selanjutnya akan saya pasang di lubang yang ketiga. Ini 1, 2, 3. Jadi di sini teman-teman ya. Kemudian selanjutnya penanda selanjutnya akan saya taruh di, kita hitung teman-teman, 6 lubang ya. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Jadi di sini ya. Selanjutnya yang terakhir kita akan hitung 3 lubang dari sini teman-teman. 1, 2, 3. Jadi di sini. Oke, seperti ini teman-teman ya. Kita sudah menandai 4 sisi. Jadi sisi kanan dan sisi kiri masing-masing 2 teman-teman. Nah, setelah kita lakukan memberikan penanda, kita akan ambil benang di sini, kemudian kita buat slip knot di benang ini, benang kuningnya seperti ini teman-teman. Dan selanjutnya kita akan masuk di sini di rongga yang sudah kita beri penanda tadi teman-teman, seperti ini. Kita lepaskan dulu penandanya, kemudian kita masukkan jarum dan slip knot dan kita tarik keluar seperti ini. Oke, kemudian kita buat chain sebanyak 20 ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Nah sekarang di chain yang terakhir atau chain yang ke-20 ini teman-teman kita tahan seperti ini, dan kita buat kembali chain sebanyak 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12. Kemudian kita akan slip stitch di chain yang kita tahan teman-teman, artinya di chain yang ke-20 di sini ya. Slip stitch yang kita buat sebanyak 5 kali teman-teman ya, di 5 lubang. Jadi ini sudah 1, kemudian yang kedua, selanjutnya tiga, empat, dan 5. Oke. Nah, sekarang kita akan membuat kembali chain sebanyak 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, dan 15. Oke, selanjutnya teman-teman, kita akan slip stitch di sini teman-teman ya, di penanda yang kuning ini. Oke, kita buka dulu penandanya, kemudian kita slip stitch di penanda yang tadi teman-teman, di lubang yang ketiga, 1, 2, dan 3 di sini ya. Oke, seperti ini. Kemudian kita buat satu chain dan benangnya kita putuskan dengan cara kita bakar. Oke, seperti ini teman-teman. Dan selanjutnya kita buat cara yang sama untuk sisi yang sebelah kirinya ya. Teman-teman, di sini saya sudah selesai membuat tali di sisi kiri. Nah, sekarang kita akan memasang kancing untuk sisi kanan dan kirinya ya, teman-teman. Nah, di sini saya sudah siapkan kancing dan benang dan jarum tapestry. Kita pasang dulu ya, teman-teman. Oke teman-teman, di sini saya sudah selesai memasang kancing sisi kanan dan kiri. Jadi hasilnya seperti ini ya. Oke teman-teman semua, semoga video ini bisa bermanfaat dan menginspirasi teman-teman. Selamat mencoba.